Ándate cuando termine. Vale, no avisas, me escribí, marica. ¡Mami! Voy. Aquí hay muchachos que trabajan en la Ay, lavadora. muchas gracias. A mí, voy a la lavadora que vas a lavar. No, voy a hacer una parrilla. Aquí se meten los carbones, mira. Y por aquí bota el humo. Coño de madre. Mamá, mami, las lavadoras no son para hacer parrillas, las lavadoras son para lavar. ¿Y para qué coño preguntáis? Ay, vos sabés que nosotros somos preguntones. Preguntones de la verga. Claro, no, Aquí, es aquí tenéis tu respuesta, ve. Aquí tenéis tu respuesta, coño de madre.